Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Ide Apnos Channel. Oke, kali ini Idea mau mereview gergaji Kapusi selama pemakaian 1 tahun. Oke, seperti ini, langsung saja. Oke, kondisinya seperti ini setelah pemakaian selama 1 tahun. Ini agak berkarat ya. Oke, untuk harganya sendiri ini dulu sangat terjangkau sekali, sekitar 40 ribuan untuk ukuran yang 18 inch. Dan untuk gagangnya sendiri ini dia terbuat dari plastik keras, lalu dilapisi dengan karet. Cukup nyaman kalau digenggam ini. Saya rasa ini harga terjangkau, kualitas the best. Untuk pengasannya dia juga cukup mudah, besinya garing. Oke, kita coba untuk memotong. Oke, sebelum lanjut memotong kayu, jangan lupa like, komen, dan subscribe agar tidak ketinggalan video menarik berikutnya. Terima kasih. Oke, kita coba buat motong kayu. Kalau buat sekedar motong kayu sebesar ini ya mudah sekali teman-teman. Kalau sekedar buat motong kayu diameter seperti ini ya mudah sekali kalau pakai ini. Ini sangat luar biasa sekali ini ketajamannya. Bahan gergajinya super mungkin ya. Oke, kita coba untuk buat memotong kayu. Oke, seperti ini. Wah, the best sekali teman-teman, rasanya feelnya luar biasa ini. Kalau buat sekedar motong kayu segede ini ya ringan sekali teman-teman. Luar biasa sekali kalau ini teman-teman. Oke, untuk hasil potongannya sendiri seperti ini, rapi ya.
enggak terlalu kelihatan itu. Sangat enteng sekali kalau buat sekedar motong kayu sebesar ini teman-teman. Ya, kita coba motong satu kali lagi ya. Kayu keras tumbang kalau pakai ini teman-teman. Luar biasa sekali. Ini kayu keras padahal teman-teman. Sangat enteng sekali ya. Oke, kita coba buat motong kayu yang terbengkalai. Oke, ini kayu terbengkalai teman-teman. Kita coba buat motong kayu terbengkalai ini. Oke, kita potong di sini. Ini kayunya empuk teman-teman, jadi ya cepat ya. Kayu yang terbengkalai teman-teman.
Oke, luar biasa sekali. Oke, sekian untuk video review gergaji Kapusi kali ini. Sampai berjumpa kembali di video berikutnya. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.